Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 13 kaw nna 35 hta na rai nga ai. Chyum mungga kadun nkau mi hpe shawng hti na nngai. Dai hta kaga, yu mu, dai shani e nan, shanhte hta na marai lahkawng, Yerusalem mare nna mai 7 daram tsan ai, Emaus kahtawng de sa wa ma ai rai nna, dai byin mabyin ni a lam shada tsun chyai nga ma ai. Shing rai tsun chyai nna shada san hkat let sa wa nga ma yang, Yesu gaw shi hkum dai sit sa nna, shan hte rau sa wa ai. Rai timung, shi hpe n chye mu ga, shan a myi hpe myi le le ya mu ai. Shaloi shi gaw nan hkawm sa wa let shada da tsun chyai ai lam gaw hpa lam rai ta, ngu nna san mu yang, shan gaw myi man sum let hkring tsap nga ma ai. Dai rai nna shi gaw hpa lam rai ta, ngu nna bai san wu yang, shan gaw Nazaret mare na Yesu a lam rai nga ai. Dai wa gaw Karai Kasang a man e mung, masha nlang hte a man e mung, lata atsam hte n-gup hpaji a nsam rawng ai myihtoi wa rai nga ai. Rai timung, hkinjawng agyi ni hte anhte a du salang ni gaw, dai wa hpe sat kau na lam dawdan nna ap kau nhtawm, wudang hta jen da kau manu ai. Anhte chyawm gaw, dai wa gaw Israela amyu hpe hkrang shaw la na wa re ai, ngu nna myit mada nga ga ai. Rai timung, shing rai nna dai lam ni byin ai pyi gaw, dai ni masum ya du sai. Dai hta kaga, lup de jau jau e sa yu ai anhte hpung hta na, numsha ni mung anhte hpe wa shamau mi ai. Shi a moi mang hpe n mu jang, shanhte bai wa nna, dai Madu hkrung nga ai, nga nna tsun ai lamu kasa dan pru ai shingran mu ai lam wa tsun shana mi ai. Anhte hte rau nga ai ni nkau mi mung, lup de sa yu nna, numsha ni tsun ai hte maren mu mu ai. Dai wa hpe chyawm gaw, shanhte n mu ma ai da, ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Dai shaloi shanhte rau shat sha na dung nga yang, shi muk la nna shaman nhtawm, ahkyep alep ngut jang, shan hpe jaw mu ai. Shaloi shan a myi hpaw nna, Yesu re ai lam chye ma ai. Shi chyawm gaw, shan kaw na mat mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang n lawm ai rai yang, htani htana ngu ai asak anhte hkam la lu na n re. Madu Yesu a nni nkri yubak hkam la ai ngu ai lam mung, asum jaw ai, hkrat sum mat ai, grit nem mat ai lam n rai nga ai. Manu dan dik ai htani htana asak chyeju a matu sak jaw ap nawng ai lam she rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Emaus de sa ai sape lahkawng gaw, Yesu hte rau hkawm sa nga ai rai tim, Yesu Hkristu re ai lam hpe n chye nga ma ai. Shana shat sha ai ten hta, Yesu gaw muk hpe la nna ahkyep alep di nhtawm, shan hpe jaw sha ai shaloi she, dai Madu re ai lam hpe dum chye wa nna, kabu gara let kamsham wa ma ai re. Yesu Hkristu gaw shi a lam hpe tau hkrau nna tsun da wu ai rai tim, anhte a makam masham gaw jam jau jam hkau hkrum ai ten hta mat mat ai, yawm mat ai, malap mali rai mat ai lam byin chye nga ga ai. Yesu Hkristu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi n hkrum na mara ai," nga nna shi a kasa ni hpe tau tsun da ai ga gaw, Yesu Hkristu hpung shingkang hte bai hkrung rawt wa ai a marang e dik wa sai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai a mungga hta asak hkrung nga lu mi ga, Chyum laika a ga lachyum ni hpe grau chye na hkawn hkrang lu na matu, asak hkrung ai Madu Yesu hta manoi manat kamhpa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen.